Yang saat ini kam geluti nih? Kalau saat ini pekerjaan begitu ya. Kalau sekarang karir Pia sih sebagai MC begitu. Oh, pantas saya rancak di sosmed tuh kulihat. Iya kah? Sebelumnya udah kenal sama saya? Belum, makanya handak kenalan kami nih. Oh iya ya. Tak kenal maka tak sayang, betul ya begitu ya. Mun sayangnya sayang banar. Pokoknya kiau aja ngarannya. AMAT. Oh iya. Ingat AMAT. Oke. Amat. Iya, coba pian kiau. Harus pakai nada apa nih? Boleh handak nada nyaring kah tinggi kah? Satu, dua, tiga, Amat. Iya. Nang bedaster ka sini. Oh iya salah. Wah, geletar pada tangannya lah ya Allah. Eh, kamu bujur memang gitar hari ini. Taruhkan dong biar langsung disedot gitu loh. Nah. Gini aja dah. Ya, Pak. Kayak ini aja nah. Seger banget. Untuk yang besar handak masuk kada apa-apa, Ami. Kami handak banar nang kayak itu masuk. Apalagi UMKM ya. Nang kayak kendaraan kah di belakang ini kada apa-apa kami. Iya. Gambar mobil kah di belakang pesawat, pesawat juga boleh ya. Boleh, boleh. Traktor kah kada apa-apa kami hakun banar. Kenapa aku jadi mangar? Ditunggu ya. Mawarung, oi kita mawarung. Mawarung lawan kakawanan. Mawarung, oi kita mawarung. Langsung ja ka Warung Poros. Hehehe. Selamat malam pemirsa, tentunya kembali bersama kami di podcast Poros Kalimantan dan hari ini kita kedatangan tamu yaitu Eki More. Tentunya hari ini kita akan berbincang tentang masalah apa ya? Apa politik, apa hukum, atau masalah sosial yang ada di bumi kita saat ini. Untuk itu, next tonton, wajib tonton dan juga nanti ikuti kami terus ya. Terima kasih, sampai jumpa. Waduh, bahaya banar wahini lah. Ini kayaknya dasar bujur. Dasar orang tuh wanita selalu benar. Iya sih. Kada wani aku berkata-kata memagat inya pandir tadi. Padahal gudeg gudeg gudeg. Weh, tepuk tangan dulu dong. Luar biasa kita kedatangan. Ini ada adik. Ading bisa, mbak bisa. Oh iya. Eh, makasih sanak. Oh iya. Anu, pelanggan hanyar tadi. Oh iya, warung makasih tadi banyak ya, Mbak. Luar biasa. Ada mantari sidin hari ini. Masya Allah, iya ya. Sidin kepala cabang. Kepala cabang apa nih? Bank apa nih? Kada tahu, cabang anu, cabang cajar. Oke, kembali lagi kita di podcast Warung Poros. Nah, buhannya kayak apa tadi pembukaannya? Eh, mun dapatnya nang manis-manis nih buhannya. Semanis lawan nang di muka ulun nih. Oh, Masya Allah, tabarakallah. Jangan bilang Masya Allah, tabarakallah. Oke, kembali bersama tentunya ulun Amang Utuh Linik dan kali ini kedatangan rapi banar pian ibu pejabat. Oh, Masya Allah ya kan. Ibu pejabat mana? Ibu pejabat Bismillah ya. Ah, iya iya iya. Eh, ada Ukhti. Ada Ukhti. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayak bahasa Thailand jadinya. Eh, beda lah, assalamualaikum. Iya, assalamualaikum. Eh, hai Pak Halo. Alhamdulillah bil khair. Ah, Masya Allah. Masya Allah. Kalau bahasa Arab ada apa ya? Ah, kisahnya aja. Oh, sampai kisahnya. Tahunya sampai itu aja. Oke, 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 oke. Oke, ada Pia. Pia, Pi, kayak apa kabar, Pi? Hari ini atau kemarin-kemarin atau besok hari? Aku tahu yang kemarin-kemarin ikam kayak apa. Iya, karena kita apa? Enggak sih. Enggak sih. Karena kita bahas itu. Iya, kita bahas ya. Itu bosnya tuh. Oke, oke. Kalau malam hari ini alhamdulillah baik banget. Baik aja habar lah. Iya, sesuai dengan muka hari ceria. Wah, gitu ceria lah. Tanggal anum, Bang. Tanggal anum, iya ya, betul ya. Jangankan ikam, bubuhan sidin-sidin ini kan lagi ceria. Ceria banget. Tapi nanti akhir bulan. Apa cerita akhir bulan, tanggal 5 tagih urang pulang nih. Banyak banget masuk, Pe. Ada pesawat lewat. Oh iya. Iya. Anu nih punya diesel, anunya bebunyi banar knalpot. Iya, ya Allah. Hai. Eh, Adang. Kenapa, kenapa tuh? Pi, ini kan Pia ini, boleh kita kenal sedikit. Pia bergelut di dunia bisnis kah, entertain kah saat ini nih? Yang saat ini kamu geluti nih? Kalau saat ini pekerjaan begitu ya. Kalau sekarang karir Pia sih sebagai MC begitu. Oh, pantas ya. Saya rancak di sosmed, di sosmed tuh kulihat. Iya kah? Sebelumnya udah kenal sama saya? Belum, makanya handak kenalan kami nih. Oh iya ya. Tak kenal maka tak sayang, betul ya begitu ya. Mun sayangnya sayang banar. Am pula, amang ni lawas. Single. Oh, single kah? Perlu take me out cari jodoh kayak gitu? Jangan. Oh, jangan. Oke, oke. Apalagi umpat yang di Thailand tuh kan aneh. Jangan. Oh, itu beda lagi, itu beda lagi ya. Tang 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 tang. Ada maksudnya tangan nih. MC. Iya. Ada apa lagi? Biasanya ikut band juga gitu loh. Wah, apa ikam? Yang bernyanyinya. Oh, bernyanyi. Vokalis kayak bahasa Inggrisnya tuh. Oh, vokalis, singer, singer. Singer nah. Singer. Tapi wadah niniku Singer mesin jahit. Singer, iya, bujur, bujur. Bujur itu. Ini gambarnya nih. Ada di atas. Melapah editor. Iya, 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 iya. Oh, singer jua. Betul. Apalagi? Biasanya apa ya? Oh, makeup makeupin gitu loh. Oh, make up bisa jua? Bisa juga sih. Ini makeup hari ini makeup sendiri. Berarti multiplayer pian nih. Eh, multiplayer. Kayak apa ya multiplayer ya, kayak Multi, aduh, multi rup kada mungkin kan. Multi talent gak sih? Oh, multi talent. Begitu ya. Kapan belajar nang kayak itu tadi keahlian? Yang mana? Yang mana dulu nih? Nang pertama MC dulu. Oh, MC. Kalau pertama kali nge-MC itu belajarnya pas di kampus. Pas di kampus. Kampus mana pian nih? Kampus, kasih tahu nggak ya? Boleh, boleh lah promosi sini loh. Boleh. Kasih tahu nggak ya? Kampus. Eh, pas banget ini lagi pembukaan pendaftaran ini. Oh my God. Iya sih, kalau Via dari kampus Poltekkes Kemenkes Banjarmasin. Ih, mantap promosinya selajur. Buat teman-teman ya, yang bingung, ya, handak masuk Poltekkes lah, kawa. Cari kuliah di mana gitu loh. Bujur-bujur. Jurusan apa pian? Jurusan dulu tuh namanya keperawatan gigi, tapi Pantes saya terawat banar pian nih. Oh, masya Allah. Apanya nih? Iya. Ah, terawat banar dari pamandirannya, Oh, iya. Orangnya. Iya sih. Kadang aku bingung kawanku tuh handak ke warung, ke warung, ke warung ya sini, sini, Iya, sini, ikut, ikut ya, biar rame-rame gitu ya. Kok bahasa Indonesia jadinya ya? Iya, jinguk-jinguk kayak apa gitu. Jinguk-jinguk. Aku bingung loh kalau kamu jinguk-jinguk aja. Iya, kamu jinguk-jinguk. Eh, habis itu MC di kampus gitu. Betul. Betul. Sebenarnya udah dari pondok sih. Eh, oh, kok Pondok. Iya, oke, berarti kita gali sebelumnya pondok bahari yang di Banjar kah itu kah? Iya, di Banjar. Itu rumah makan. Bukan, bukan, pesantren sih namanya. Oh, ya. Pesantren. Iya. Masya Allah. Sekolah asrama lah kalau orang bilang-bilang gitu. Masya Allah. Min madrasatun? Min madrasatun Darul Hijrah lil Banat. Oh, Masya Allah. Masya Allah, tabarakallah. Amun kada paham kena ada di teks ini. Iya, ada translate di bawah, nanti kita bahasa Arab full boleh, bahasa Cina, Korea, terserah. Iya, iya, iya. Oh, Darul Hijrah Putri. Betul. Nggih, nggih, nggih. Begitu. Asa pernah ulun ke situ jua. Pernah ke sana atau punya Manteri keluarga? Ading, ading, ading dulu ada. Adik kandung gitu ya? Ading sepupu. Sepupu. Ulun pahalusnya di keluarga. Oh, si bungsu. Nah, ada yang pahalusnya lagi tapi kemanakan. Kemanakan? Amang anu nih beisi kemanakan namanya Musa. Musa. Tapi ini lagi jadi musafirnya. Lagi musafir. Berarti di Pondok Putra dong ya berarti ya? Iya. Kan Musa namanya. Iya, tapi yang pondok tuh lain si Musa. Lain si Musa tapi Amat. Oh, Amat. Tapi iya nih. Beda lagi pondoknya. Beda lagi nih, Amat yang mana nih? Amat yang mana Amat nih? Yang rancak sini. Amat yang sini, yang Ini lagi di pondok juanya nih. Yang famous terkenal itu ya? Iya, yang paling gagah tuh. Ini lagi di pondok orangnya. Lagi di pondok. Pada muncul-muncul lagi orang. Belum muncul ya. Di Pondok 5 Sungai Sipai. Pondok 5 Sungai. Tapi nanti Amat ada nggak nih? Ikam handak kah datangnya? Iya sih, maunya ketemu langsung sama Amat biar nggak penasaran begitu. Yakin ya. Kena aku datangakan ikam di sini. Betulan ya, betulan ya. Oke, siap, siap. Kena ikam Mat ai. Amat ditunggu ya. SMP kah, SMA kah di sana malam? Kalau di pesantren Darul Hijrah kemarin tuh dari SMA. Oh, SMA. Jadi di situ kemarin karena dari SMA jadi 4 tahun sekolah SMA-nya. Oh, intensif. Betul, kalau kami bilang tahu aku lah. Iya, kayaknya nih. Eh, kada ada, kan lanjut. Kalau intensif tuh kami dulu bilangnya matrikulasi begitu. Matrikulasi. Oh, matrix. Oh, matrix kayak merek apa aja. Oke, itu. Itu kalinya leh. Iya, ya Allah. Sebelum di pondok pang SD SMP di mana? SD ya. Iya. SD-nya di Amuntai sih saya. Amuntai. Bukan di Amuntai, Alabiu sih kalau Anda tahu Alabiu. Oh, Alabiu. Betul. I know, I know Alabiu. You know ya. Alabiu. Pernah ke sana you? Yes, I think Alabiu ya. Nukar itik di Alabiu. Iya. With you, I love you. Ya, wah, iya, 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 pantunnya. Itu bahalabiu atau beneran kan? Oh, itu pantun, pantun. Oh, pantun aja ya. Oh, berarti di Halabiu. Betul, jangan Halabiu dong, Alabiu aja, jangan ada hahnya. Oh, di Alabiu. Iya, Alabiu begitu. Amun kada salah di situ ada namanya kacamatan namanya Paminggir. Betul. Ada kacamatan Paminggir, bujur lah. Betul ada. Tahu lah pian kenapa jadi Kecamatan Paminggir ngarannya? Kenapa? Ini historinya berarti ada. Ya, pian tahu lah kenapa? Belum tahu kenapa. Apa itu? Karena mun namanya panangah dilanjahi urang. Oh iya sih, benar sih, benar sih, ya Allah. Buhannya kada kawa tatawa, kada tahu bahasa Banjar kau. Jadi ada namanya Kecamatan Paminggir buhannya ai, di daerah Hulu Sungai Utara. Hulu Sungai Utara. Betul. Nah, Alabio ini termasuk apa? Masuk Kecamatan Sungai Pandan. Sungai Pandan. Betul. Karena di sana ada sungai, ada pandan. Pandan. Ah, bukan pantun. Berbau pandan harum Oh, iya, berarti iya, ya. Iya. Oh, nang kayak itu. Berarti Betul. buhan Amuntai pian leh. Amuntai. Ujar orang tuh Amuntai bungas-bungas orangnya. Nah, iya kah? Lawan buhannya ai di Amuntai itu amun kada salah ada itik yang paling ganal di higa jembatan. Iya, itu betul. Itu Dan itu maskotnya loh. Kada pernah ditangkap orang itik itu balapasan ya. Bujuran. Iya lah. Betul. Nang rancak lewat jembatan Paliwara pasti melihat itu itik. Betul sekali. Iya. Dan kebetulan juga Via kemarin sebagai Nanang Galuh juga. Oh, Nanang Galuh. Hulu Sungai Utara. Oh, Nanang Galuh Hulu Sungai Utara. Betul. Ah, pas banar pian tuh. Pian tuh Galuh. Kami di sini jua ada yang namanya Nanang. Nanang, Nanang beneran namanya kah? Nah, di sini ada jua Nanang ngarannya. Nanang yang mana tuh? Yang mana? Nanang Amat. Nanang Amat udah dateng nih. Belum. Oh, belum. Ada orangnya. Ada orangnya ya. Karena Nanang Amat ini, sidin hari ini hendak membawakan angin segar untuk kita semua. Oh, wow, apa itu? Termasuk gasan pian yang menghadangi Amat. Iya, sangat menunggu Amat sekali ini. Biar spesial. Biar spesial. Ini kebetulan Amat dari Pondok Lima sudah datang. Iya. Kita kiau. Oh, kita Tapi yang mengiau pian. Ulun, tapi ini ada konsepnya nggak mengiaunya bagaimana? Terserah berarti ya. Pokoknya kiau aja. Ngarannya Oh, kiau aja. AMAT. Oh, lah, iya. Ingat AMAT. A. Oke. Amat. Iya, coba pian kiau. Harus pakai nada apa nih? Boleh handak nada nyaring kah tinggi kah? Iya. Satu. Dua, tiga, Amat. Sini dulu, sini dulu dong Amat nih. Himungnya apa? Mat, sini Mat. Mat. Mat, aku batuk, Mat. Aku handak yang segar-segar, Mat. Ada apa? Iya nih. Mat, ada yang segar kah, Mat? Pas banget cuacanya lagi. Mat, ada yang segar kah hari ini? Panas-panas gitu. Nih. Amat sini dulu dong. Ini panggilnya ada kakaknya atau bang atau mas atau sayang? Amat itu anak paling disayangi. Iya, makanya sayang aja ya, Mat. Wah, Amat sayang. Gak apa-apa ya, Mat? Amat. Mat. Aku batukan, Mat ai, lawan anu ini. Mat. Tenang. Iya, tenang. Kalem, tarik napas. Iya. Hembuskan. Apa nih Mang Giter? Apa nih Mang Giter? Apa? Adang, Amat tahu lawan ading di muka nih lah. Belum kenal kayaknya. Belum ya. kenal. Kenalan dulu dong. Iya. Gimana kenalannya nih? Boleh kenalannya? Oh. Mang Gitir. Halo, Amat. Mang Gitir. Salam kenal Via. Iya. Iya. Ini kalau saja pakai kacamata hitam ada apa nih malam ini? Nah, kenapa jadi bakacamata hirang? Malam hari bakalung pulang, ya Allah, ya Rabbi. Gaya-gaya apa nih? Gaya-gaya. Ya Allah, rapper kaya ikam. Untung kalung ini, kam jangan taganal lagi rijinya. Iyalah, yang kayak rantai-rantai itulah. Aduh, Mat. Abis gaul di mana ikam? Abis mijit, Bang ai. Oh, mijit. Ah, mijat. Iya, betul. Mijat. Ada, oh, pantas ai warung sunyi. Tadi urang dua ikung hari ini kada ikam herani. Ikam habis mijat. Ikam kah maurut urang atau ikam yang diurut urang? Apa? Astagfirullah, Amat. Musa ikam bawai jua. Musa yang melajari ikam kaya ini. Iya, Musa yang melajari. Allahu Akbar, kamanakanku saikung tuh. Musa, kalakuan Musa tuh lah. Jadi jar Amat tadi, Ding ai. Apa-apa? Inya imbah baurutan lawan Musa. Tahu lah baurutannya di mana? Baurutan di mana? Di Banjar. Terus, terus? Parak jembatan anu tuh. Astaga. Nang lantai dua. Astaga, Amat, ya Allah. Amat, aku nggak jadi bawa sama kamu, Amat. Nggak jadi. Mat, aduh, aduh. Aduh, Amat. Kerongkonganku sakit, Mat. Ada yang segar-segar nggak, Mat, hari ini, Mat? Iya. Hari ini ada es teh Jakarta. Weh, ada es teh Jakarta, Mat lah. Seger banget nih kayaknya. Masya Allah. Apa nih, Mat? Nih rasa apa nih? Warna habang nih. Kayaknya merah delima, merah delima. Ini tadi. Rasa strawberry kayak. Ah, merah delima, Mat. Aku pada merah delima, ya. Merah delima, Mat ai. Ada merah delima. Nah, ini yang es teh originalnya ya, Mat. Iya. Es teh Jakarta. Kenapa jadi tetawa aku? Oke, kita rasailah. Ya. Amat nak minum jua kada? Milih yang mana dulu? Karena ada Pilihkan. Dang, karena ada binian, kita harus mendahulukan binian. Iya. Oke, kita milih yang ini, ikam pilih yang ini. Kayaknya ini Kasihkan dong. Oi. Pinky-pinky ya. Dasar lah. Nggak mau di act of service gitu. Colokakan jar. Iya. Act of service, Mat, act of Iya kan, act of service. Tahu act of service ada, Mat? Servis Honda ikam. Cewek tuh suka yang di act of service loh, Oh, Amat. Iya. Amat tuh udah punya pacar belum? Belum, belum. Oh, belum. Apa, Mat? Apa, Mat? Nah, nah, pakai mic lah. Pakai mic nah. Belum, belum. Bujuran belum. Iya. Nang bedaster kasih ini. Oh iya, salah. Wah, geletar pada tangannya lah, ya Allah. Eh, kamu bujuran manggitar hari ini. Adang, angkat tangan. Lawan binian tuh harus full totalitasnya. Sampai sini dong. Act of service-nya angkat tangan. Unjuk lawan inya, jangan ikam simburakan. Heeh. Taruhkan dong, biar langsung disedot gitu loh. Nah. Gini aja dah. Heeh. Ya, Pak. Kayak ini aja nah. Weh. Seger banget. Apalagi rasanya kayak disedotin Amat gitu ya, dianukan gitu, disedotin. Salah, salah, salah. Aku, Bukan, bukan. Aku 2 bulan di sini kada pernah disurungi Amat sampai ke muntung-muntung. Apa tadi? Aduh, Amat. Diserotin Amat kah? Oke, ini jangan disensor lah. Ambigu banget. Aduh, ini apa, ambigu banget kata-katanya ya. Mat, minum jua, Mat. Minum, minum. Eh, anunya mana? Sedotannya Mat tadi. Iya, gitu, sedotannya. Udah, Gin, keluar lah. Ah. Oh, jangan. Belum, belum. Aku mencurat timbul. Diserotin. Oh iya, iya, iya. Oh, udah. Eh, tepuk tangan dulu, Amat. Ah, Amat, thank you. Aku disuruhnya minum yang habang pulang. Eh, yang ini, yang ini ya, jua nah, supaya sama-sama terasa. Oh iya, betul. Ya, Pak, gagah Amat tadi. Gagah sih. Kayak apa perasaan pian sebagai binian normal? Sebenarnya kan tadi Amat kan getar-getar tuh ya. Iya, iya. Kalau Pia sebenarnya deg-degan juga, tapi di dalam hati aja. Oh, getar jua ikam. Ada yang miss call kan? Bergetar hatiku, jarang ada lagunya tuh. Oh, apa tadi? Bergetar hatiku. Iya. Eh, saat ku bertemu dengannya. Woi, bertemu Amat. Aduh. Jadi banyak aku bakisah satumat. Iya. Amat beberapa episode semalam kadada kalo, inya mandi bungas. Mandi. Makanya binian katuju banar lawan Amat nih. Iya, makanya. Bingung aku. Oh ya Allah. Aku kada mau nyambat produser kami nih. Gagah banar. Banget sih, banar. Tapi kada pernah pian menyambat nama produser ulun mulai tadi. Amat dicari. Ya Allah, hai. Oke, kita rasai dulu es teh Jakarta. Dulu ya. Nah, Pi, ini kalau minum es teh Jakarta, pian sekali hirup aja, itu pian berasa jadi orang sugih. Iya, betul. Percaya kada? Percaya dong. Nih, kita coba. Coba ya. Segar banar. Nah, kenapa aja aku jadi orang sugih? Karena di sini ada tulisannya, "Aku jadi orang kaya." Amin aja dulu. Amin aja, manifestasi nggak jarang teh. Bujur banar. Ini es teh Jakarta buhannya ai, harganya murah meriah. Ada yang 3 ribuan dan harga sekian-sekian. Itu bisa pian tamui di alun-alun Martapura Kota lawan di higa Kimol Banjarbaru. Iya, betul. Pas lagi siang hari panas-panas, Bujur. Seger banget minum ini ya. Bujur banar, apalagi kena apalagi bulan puasa. Pas babuka, pas banar ininya. Iya kan? Nah, jangan kayak Musa. Jangan kayak Musa. Mamarina seorang disuruh mawarung sakadup. Ya Allah, Ya Allah, Musa lah kada kataguran sudah. Pokoknya tampula orang yang ada-ada Musa dulu. Karena tadi Amat sudah. Oh, iya. Kita minum lagi dong. Ya, minum lagi. Enak banget ih. Seger banget. Asli nyaman banar. Ini yang varian es merah delima. Merah delima, Iya. Merah delima merona. Woi. Betul. Pokoknya enak banget. Thank you banget tadi. Thank you banget ya. Ada kepala charger. Ah, kepala charger. Kepala cabang yang mengantari ke sini tadi. Langsung ya, langsung. Aduh, batukan darsa aku gara-gara Amat tadi ya. Pi, lanjut. Iya, lanjut, lanjut. Sekolah berarti di Amuntai. Betul. SD, SMP. SD, SMP begitu. SMA-nya baru ke pondok pesantren. Betul. Nah, kuliah tadi sudah di-spill juga ya. Sudah di-spill juga. Berarti mulai ma-MC ini mulai di pondok lah. Di pondok itu kan kemarin jadi bagian kayak penerimaan tamu gitu lah ya. Apa tuh? Kenapa Apa, apa? Tih tadi? Kucing, kucing. Nih, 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 Apa bahasa Arabnya kucing? Ah, keting. Nah, dipancingnya apa? Apa bahasa Arabnya kucing? Kita sambil belajaran. Oh iya, betul, bahasa kucing kitun. Oh, kitun. Berarti ada hubungannya jua lawan bahasa Inggris lah. Ada. Anak kucing kitten. Iya, betul, betul, betul ya. Mbak tuh anak kucing yang digaduh manusia namanya Titin. Nah. Yang namanya Titin. Iya. Tapi kada Titin aja pang gaduh kucing. Iya sih, betul, betul. Banyak orang di dunia nih. Oke. Betul, macam-macam. Lanjut lagi tadi me-MC apa di pondok tuh dulu? Bukan me-MC, kayak belajar lebih ke public speaking begitu sih. Mau public speaking. Karena kemarin tuh jadi bagian, namanya itu bagian penerangan atau qismul i'lam gitu namanya. Oh, kira buan PLN tadi. Bukan lah. Penerangan. Namanya kalau bahasa Indonesia penerangan, tapi kalau bahasa Arabnya qismul i'lam. Oh, iklan. Berarti menyiarakan lah. Betul. Banyak-banyak tamu kan biasanya di pondok tuh lo. Duyuf ta'am. Naam, kadalik. Maksudnya tamu bawa wadai. Iya, gitu ya. Barang-barang atau yang bertamu, yang bertamu. Ya, nah, banyak loh, Ros. Dipanggilkan orangnya. Dipanggilkan orangnya. Oke, itu leh. Jadi belajar di situ. Jadi sambil didatangkan kemarin tuh ada kayak public speaking yang apa? Yang resmi, yang resmi, Oh, iya, iya. profesional gitu loh. Dari luar negeri kah? Enggak, dari anu aja. Oh, dari nasional, lokal, lokal sini, sini. Iya, betul. Oke, ini luar biasa, berarti banyak pengalaman. Jadi kada kagok melihat mikrofon ya kalau. Kada sih. Malah suka ya kalau ada mikrofon tuh harus berbicara kita ya. Bujur. Tapi jangan jua orang lagi mikrofon mati ikam bisiki. Jangan, jangan jua, jangan jua. Oke, Pi. Aduh, ini hobi, hobi. Hobi biasanya pang apa? Hobi apa nih? Apakah nyanyi hobi kam? Iya, suka banget nyanyi. Apa hobi? Kemarin tuh pernah bercita-cita mau jadi penyanyi aja kayu aku ya. Oh, memang ada cita-cita jadi singer jua lah. Handak banar gitu lah. Mbah tuh pang? Mbah tuh pang? Jadi apa lagi? Jadi aku batuk gara-gara apa lah. Kalau cita-cita itu kan biasanya kalau masa kecil tuh cita-citanya kayak macam-macam loh. Ii pang. Ii, kada konsisten tuh nah. Jadi Superman soalnya aku Ultraman. Oh iya bujur, jadi Ultraman ujung-ujungnya. Sadang ai sudah jadi Suma, suma, suma lah, suma. Waduh, nih. Tapi memang hobi akhirnya jadi sebuah penghasilan. Ini rancak kita sambat di sini nih. Hobi jadi duit, hobi jadi duit itu biasanya memang, aduh, dasar kayak yo, keahlian tuh jadi penghasilan lah. Iya, harus sih, harus. Ada pengalaman menarik lah tentang dunia per-MC-an nih waktu. Per-MC-an ya. Yang paling berkesan itu adalah ketika pertama kali MC kemarin tuh bersama MC kondang Kalsel gitu loh. Siapa? Boleh di-spill kayak ini? Boleh namanya. Kakak Nizam. Oh, Nizam. Iya. Iya, iya. Pertama kali banget tuh kan awalnya kan kayak masih di kampus-kampus gitu doang ya. Ya. Terus kemarin itu dipasangkan kayak duet begitu ya sama Kak Nizam pertama kali banget dan itu sangat berkesan sambil diajari sidin kayak gitu nah. Berarti ada ibaratnya ada tandem akhirnya jadi berbagi sharing. Betul, sharing. Itu berkesan banget sih. First time kayak bener-bener nge-MC, Di kampus lah, di kampus. Acara besar begitu loh. Jadi ibaratnya tuh kita yang ibaratnya tuh tetamu orang apa-apa tuh kada hanya cuma say hello, say hello aja lah. Iya, bujur. Itu ada bunyi. Oh, ada bunyi siapa? Iya, iya, iya. Anu kayu ayang beb kayak. Iya, iya, iya. Oh. Biar tadi lawan Amat. Amatnya aja setumat aja geletaran sudah keluar deh, kayak apa? Kasihan Amat lah, jangan di-PHP. Tolonglah. Iya, iya. Nanti itu di balik layar aja ya kayaknya. Iya, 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 iya. Berarti abis itu ada cerita menarik tadi kan dapat ilmu. Betul. Kalau yang cerita lucunya pang? Cerita lucunya paling biasanya kalau nge-MC wedding nih, Ya. ketemu ibu-ibu yang apa ya, yang lucu aja biasanya ibu-ibunya, tahu ibu-ibu yang SW-SW Mambil mic mbah tuh. Wah, tiba-tiba ada aja mambil mic. Ading, handak menyanyi ulun ading, karena kayak itu. Ada lah, selain ibu-ibu ada bapak-bapak mbah tuh mambil mic. Ya, tak pernah bilang hello ketika malam baik. Hawi mau, hawi mau. Kayak gitu tuh. Ada lah. Ada lah. Alhamdulillah sampai sekarang belum ada sih, lebih banyak ibu-ibu. Iya, ibu-ibu karena saya cewek jadi ibu-ibu yang banyak kayak gitu nah. Ibu. Bila kadang ini pas lagi bepandir sama MC, ading handak minta foto nah jar, kayak ini orang lagi bepandir lagi di foto sidin lah. Oh. Jadi ibaratnya tuh banyak yang pengalaman-pengalaman menarik lah. Iya, sangat Pembelajaran juga kadang ya. Pembelajaran. Karena mun kita ibaratnya orang hendak manggayai atau apa-apa tuh kada kita herani kan kayak kelihatan sombong, Iya, betul sih. Angkuh, mani ya kada mungkin mani. Takabur kan, takabur. Iya, kita tuh memang harus murah senyum juga. Betul. Karena senyum adalah Ibadah. Ibadah. Ibadah, ya. Wah, kayak kayak inya pandirnya leh. Ya Allah ya. Nah, itu tadi kan per-MC-an. Itu apa tadi keahlian pian selain MC? Bernyanyi. Bernyanyi. Bernyanyi biasanya lawan band siapa? Sambat ya apa? Sambat kah? Sebenarnya kami sekarang lagi apa ya namanya, nggak, belum tampil begitu loh. Iya. Soalnya teman-teman di band yang lainnya udah bergabung-gabung, pindah-pindah gitu kan? Enggak sih, lebih di band ini, kalau karir bernyanyi ini belum banyak sih ya. Jadi justru tuh jam terbangnya belum tinggi kayak gitu. Nah, sama. Tapi boleh jadi sambatakan ngarannya. Oh iya, Hosi Like Band, Oh, Banjarmasin. Hosi Like Band. Iya. Oke. Kebetulan di sana Pia paling muda. Oh. Jadi pada bekerja sibuk-sibuk gitu loh. Oh, banyak yang berumur semua di situ ya? Enggak berumur juga sih. Ya, sibuk dengan pekerjaan masing-masing lah ya. Iya, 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 iya. Iya. Jadi belum comeback lagi. Ada anu lah, manggung paling jauh lah pernah. Di Banjarmasin aja sih, karena jam terbangnya belum tinggi ya kalau Pia sendiri. Kalau mereka udah dari lama sih, Pia kemarin baru banget kenal sama mereka aja langsung ikut gitu loh. Oh, berarti ada ibaratnya pengalaman di dunia tarik suara. Oke, Betul. Kalau genre musiknya pang apa lah? Genre musiknya sih pop, jazz begitu sih. Oh, pop, jazz. Kalau dangdut masih kurang bisa cengkokannya tuh nah. Itu mungkin ikam harus bakarik karangkuangan. Iya kah, bagurah kah jurang itu kah? Iya, iya, kayak itulah. Oh, iya. Jangan anu, jangan termakan terus pandiran kalau di sini lah. Begayaan aja ading-ading kalau ya ada yang mendengar. Iya. Mah jauh lah ada penyanyi jar host anu Warung Poros dikaruk. Ih, ih, bujur dikaruknya kaina. Jangan ya, Dek, ya, jangan ya, jangan ya, Dek, ya. Ih, ih, lucu tam. Nah, berarti pengalaman luar biasa banyak lah. Alhamdulillah, karena jurang tuh kita belajar dari pengalaman gitu loh. Ini mulai di pondok jua lah bernyanyinya nih. Iya, betul, kemarin tergabung juga di grup nasyid. Oh, nasyid. Iya dong. Apa nama anak grup nasyidnya? Nama nasyidnya apa ya kami kemarin tuh? Sautuna. Kalau iya, Sautuna itu. Ya, itu salah satunya. Tapi kalau grup Kenapa aku tahu lah? Iya, yang mana? Kami, kami, kami. Itu Sautuna. Tapi kalau yang nama grup yang besar namanya Munsyid. Nah, Munsyid. Munsyid. Itu binian seberataan kali situ. Ada cowok juga gabung. Oh, gabung. Kalau yang Sautuna tadi ada bandnya jua. So, enggak, itu nasyid doang. Oh, nasyid doang. Tapi pemain keyboardnya aku tahu orangnya. Eh, siapa? Kawan pian jangan-jangan? Iya, kawan, Oh, kawan, kawan. Iya, kan itu saudara di bumi, di bumi ini kan ya. Ya, kawan di jam nih muanya nih kan nih. Ya, ya dekat lah. Dekat. Iya. Rancak curhat jua orangnya tuh. Rancak curhat jua kah. Ini yang mana dulu pemain keyboardnya nih? Ya, yang kita salah dengan pikiran masing-masing. Yang itu. Yang itu. Yang itu tuh. Yang itu. Iya, iya, iya. Oh, iya, iya, Yang iya. Ada gambar hirang. Oh, ada gambarnya sini lah. Oh, iya, iya. Nah, tapi dari nasyid itu, di situlah terbentuk Pia yang bisa bernyanyi jua lah. Betul, iya. Oh, Sambil dilatih ya lo. Berarti buannya ai pembelajaran kita itu di sekolahan tidak hanya ilmu pengetahuan aja ya. Betul sekali. Keahlian apapun yang kita bisa miliki dan itu baik, kawa jua kita kembangkan. Betul, harus dikembangkan, dilatih terus jurang tuh. Kan prestasi non akademik loh jadinya ya lo. Nah. Ada anu lah, ibaratnya tuh yang memotivasi pian di dunia tarik suara nih. Tarik suara siapa nih, maksudnya penyanyi? Role model kah? Role model. Ya. Lebih kayak fans gitu nggak sih? Ya boleh, tapi yang lebih diutamakan kita ngefans kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada kita umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Betul. Pastinya kita paling ngefans, Idola utama. Idola banar tulen beliau. Betul sekali, betul, betul. Oke, itu tausiah tadi. Lanjut. Lanjut. Iya. Iya. Kan ini buatnya lah, bukannya apa aku lah. Ini kan alumni pondok nih. Ya Allah, amin. Aku pastinya harus religius di sini. Oh, iya, masya Allah. Tapi karena ada Amat tadi, berubah. Berubah genre jadinya kan. Ya, ya, ya. Ya Allah. Eh, anu apa? Siapa role model pian? Ini penyanyi yang disuka aja kayaknya ya. Boleh. Sukanya Rossa. Oh, Teh Ocha. Iya, Teh Ocha. Oh, Teh Ocha. Kalau ini ST Jakarta. Iya, ini ST Jakarta. Branding lagi. Jakarta ya. Kepala cabang. Iya, jangan lupa ST Jakarta. Iya, episode selanjutnya dong. Iya dong. Bakalan jadi orang kaya. Aku himung banar be kalau ada sponsor-sponsor nih masuk. Kami tuh jadi happy amun syuting. Iya dong, happy. Apalagi tamunya juga happy ya. Apalagi dapat es Jakarta yang seger begini ya. Bujur, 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 bujur. Berarti Teh Ocha salah satu yang motivasi pian lah. Betul sekali. Pernah nyanyian lagu apa dari lagu Teh Ocha pian? Teh Ocha sukanya lagu Pudar. Oh, Pudar. Eh, Pudar nggak sih? Iya. Apa ya yang lagunya Pudar tuh liriknya? Ku rasakan pudar dalam hatiku, rasa cinta yang ada untuk Oke, stop aja. Jangan sampai 15 detik. Oh, iya. Copyright, copyright, copyright. Oh iya, betul, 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 betul. Oh, berarti lagu-lagu beliau lah. Iya. Kalau nang lalakian pang adakah yang Yang lalakian suka Judika. Masya Allah. Pasti ketuju yang mapala nih. Wih, iya sih. Iya sih. Apa pengalaman lah? Bujuran ada pernah kada direstui kah? Oh, enggak ada sih. Lawan Amat nih ada pernah kada direstui. Oh iya kah, Amat, ya Allah. Lawan Amat nih bukannya kada direstui. Ya, gitulah. Oh iya, kayak itu pang lah. Iyalah, intinya panjang ceritanya lah. Ada story love kayak itu kah? Story love, nggak direstui orang tua kayak itu kah? Atau kada disetujui keluarga yang lain? Kada ada sih, karena belum kada ada yang datang juga dan sebagainya. Bujuran, iya sih. Ah, ngalih ai kita nih. Ngalih ai, yo. Kan kawa pang percaya banar jua. Nggak ada sih. Iyalah. Paling mungkin yang ada di sini beda keyakinan aja sih. Hah? Tuhan hanya satu, kita yang tak sama. Bujuran Tuhan hanya satu tadi. Iya, Tuhan memang satu. Iya, karena lirik lagunya bujur ya? Betul. Oh, Tuhan memang satu. Memang. Even tadi awalnya apa gerang? Hanya aja. Iya, oh, jadi banyakin bener menyanyi tadi, makanya saya iya, iya. Itu bujur lagunya itu lah. Tapi pernah beda server? Oh, enggak sih, kayak dekat-dekat aja. Dekat-dekat, iya sih, dekat, betul. Belum jadi gebetan banar lah. Belum, belum dekat ya. Tapi sudah tahu cagar ngalih, dindingnya tinggi. Iya, betul sih itu. Akhirnya putus di tengah jalan kayak itu kah? Enggak putus karena Tapi silaturahmi jalan masih lah. Masih dong, kan berteman. Iya, kita tuh kan makhluk bersosial. Jangan sampai ketika putusan jarang. Jadinya silaturahmi terputus. Lawan bingung jua mun beda server ikam bawai taarufnya kayak apa? Iya lo, makanya. Apa itu? Lain taaruf ngarannya berarti ya lu. Paksa dilajari. Nah itu pang, jarang lakian sebagai imam lo. Kalau misalnya kita yang melajari kayak apa kayak itu nah. Tapi untuk saat ini memang belum ada yang dekat. Menurut pian aja dah, ada yang dekat. Aku kada mancing. Aku cuma betakun aja. Aku betakun ya. Lah buannya lah kalau netizen handak tahu banar pian ini sudah bisi gerang ya. Calon kah apakah? Calon ya, kalau calon sih belum ada ya. Yang dekat? Kalau dekat ya, ya ada lah ya. Banyak nih IG-nya nah, nah, nah. Follow ya nanti. Iya, di-follow nanti kita mutualan Instagram ya. Ikam lihat aja follower ikam bertambah banar. Bujuran. Oke, oke. Ikam kira jinak berataan yang nonton. Ada begayaan banyak lah. Iya. Penonton kita nih smart-smart banar orangnya. Smart, smart people. Itu ampun om. Smart people. Ya Allah. Tapi kada apa-apa. Pastinya buannya tahu kita nih begaya, menghibur. Betul. Ya betul. Tetawaan-tetawaan kayak ini kan menghilangkan stres dan awet muda juga. Bujur. Kan kita kada tahu umur Pia tuh 30 lebih sekalinya. No. Oh no, ya no, no, no. Berapa? No, I'm still young. No, umur young, young. Umur, oh, iya, saya kelahiran 2001 begitu ya. 15 tahun berarti hanya. Iya sih, belum sweet 17 sih. 25, 24. 23 tahun ya. 23. Kalau Anda berarti Gen Z lah nya yo. Iya, Gen Z. Gen Z, Gen Z ini saya. Masa? Iya, betul. Sama, berarti lawan aku, aku 99. Nggak percaya saya. Spill dong, tahun kelahiran berapa Anda? Banyak sudah tahu. Oh, iya, iya, iya. Banyak sudah tahu aku berapa. Musa aja kamanakanku. Musa aja umurnya berapa tahu lah ikam sudah? Berapa Musa? 27. 27. Tapi 27 juga termasuk Gen Z. Iya, iya, iya. Iya. Kalau Angga Yunanda Banjar berapa umur? Mas produser Angga Yunanda Banjar ya? Iya, iya, umurnya berapa? Berapa Pak Produser, pian Pak Produser? Oh, Gen Z. Iya, iya. Berarti kami seanu sefrekuensi aja kayaknya. Wah, mulai. Wow. Oh, fantastic. Bisa benar. Iya, gimana, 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 gimana? Habis itu tadi pian kan benyanyi. Iya. Apa. Nah, ulun handak betakun untuk kayak usaha pang bisnis yang make up ini jalan aja lah. Yang make up nih kah? Karena jarang posting, jarang tuh, jarang apa yo lah. Tapi ada aja. Anu, ada aja apa pang. Klien, klien. Ada, ada. Tapi terkadang tuh saking karena ribetnya kayak kebanyakan orang tuh jadi kada sempat video lagi kayak itu nah. Lebih kayak ke anu sih, buhan tari, biasa make up buhan tari. Oh, make up bubuhan anu. Oh, ya sering lomba-lomba kan tari banyak ya lo. Nah, begitu. Berarti ibaratnya sebulan tuh ada aja job make up lah. Ada aja pang, tapi lebih kayak me-make up diri sendiri sih, karena iya, untuk, karena tampil, untuk job itu ya lo, karena kita harus bisa ya lo. Kayak ikam datang ke warungku ini kan be-make up banget. Iya dong, ini sekali promosi saja. Tapi ini yang tipis-tipis aja nih, beda lagi kalau make up tari. Ada tipenya lah make up tuh. Tipe apa nih? Kayak ibaratnya minimalis, tipe 36. 36, 45. Lain rumah, lain rumah. Lain rumah lah. Paling kayak lebih kayak perbedaan apa ya, jar urang tuh PL kah PL, press list gitu aja. Ya, oh beda press list. Misalnya makeup ini beda, makeup tari, makeup wisuda beda begitu. Weddingan loh. Beda lagi. Beda lagi, tergantung Tapi eventnya. Menjanjikan juga lah anunya ibaratnya. Menjanjikan kalau konsisten. Sebenarnya sih kalau masalah bisnis makeup ini lebih kayak ke kita tuh sering mengonten tuh nah. Jadi orang tuh tahu brandingnya. Oh, berarti kayak di TikTok TikTok tuh. Betul, kayak gitu. Soalnya kan kalau kita kada branding orang kada tahu dengan kita ya lo. Umpat pelatihan kah apa dulu tuh? Pernah ikut kayak pelatihan makeup kayak gitu kemarin. Berarti ini salah satu side job jua lah. Ya betul, side job. Kalau gawian utama pang ada lah. Gawian utama untuk saat ini. Sekarang masih berada di zona nyaman sebagai master of ceremony ya. Iya, iya, iya. Begitu sih. Padahal aja mager ya. Ada sih sambil ngonten-ngonten Oh, jua. Yang konten jua. Kan sekarang kita kada Aku begayaan, begayaan tadi tuh. Enggak nih, ini beneran nih ya. Oh, iya, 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 Ya, iya. ini sekalian memotivasi Memang teman-teman beda ya. Gen Z ya. Iya sih, Gen Z. Pembelaannya harus ya. Apa, apa, apa? Ya nih buat memotivasi teman-teman juga kan nggak mesti juga sebagai kerja kantoran begitu ya. Ya. Kan bisa kan kita punya sosial media bisa tuh difungsikan buat jadi cuan begitu Ya, ya. Bujur, nah, bujur. Konten aja konsisten. Oh, pasti berarti ada hasilnya. Ada pemikiran jadi independent woman nggak kena? Harus sih independent Harus lah. woman. Tapi untuk yang ibaratnya mendukung keluarga, rumah tangga juga ada. Belum ada kepikiran. Belum sih. Kepikiran. Karena masih self love banget ya lo Gen Z, self love. Oh. Adang, self apa tadi saya? Self love. Ya, oke, itu Gen Z lah bahasanya lah. Saat ini pang domisili di mana? Domisili di Banjarbaru. Banjarbaru. Betul. Oh, berarti ada ibaratnya culture shock sendiri lah dari Amuntai waktu pindah ke sini. Oh, pas di Banjarbaru ya? Ada culture shocknya ya? Ada dong. Apa tadi? Lebih kayak ke biasanya kan kalau di Amuntai itu kan karena Pia tuh kayak di komplek begitu ya rumahnya. Ya. Jadi biasanya kalau malam tuh kan orang sudah sepi. Bahkan biasanya habis maghrib. Jam habis isya, tuh itu sudah orang guringan. Iya. Bahkan terkadang tuh kada dibolehi abah keluar rumah karena sepi banar kalau pina ada apa ya, Ya, lo. kalau pina diigut kuyang kah. Nah, lebih takutan manusia sih. Oh iya kah? Iya lo. Ini manusia yang apa nih? Manusia yang anu Anunya, apakah pencuri kah atau begal. Apakah iya begal kah? Oh, kira aku manusia yang deng ke mana pian? Oh, itu lain lagi. Oh, lain kah? Lain lagi tuh. Ah, itu anu Berbahaya krokodil. jua, tapi Itu berbahaya. Krokodil. Krokodil. Oh, berarti ada culture shock sendiri. Ada itu sih. Di Amuntai biasanya jam anu malam kada boleh berjalan. Oh, kada boleh sih. Oh, berarti di Banjarbaru berjalan terus malam lah. Ada berjalan. Abahnya, mamanya. Jangan. Paduan banar lah aku. Ih, paduan banar. Bang, apa aja lagi selain itu? Makanan, Bang? Makanan, karena saya hidup sendiri jadi biasa kan di rumah dimasakin mama ya, enak ya. Wah, nyamannya ih. Ada kuitan. Aku kan ada. Jangan begitu lah. Batu bang, batu bang. Lebih kayak bingung ih, kayak mager sih sebenarnya, kayak makan masak selalu begitu ya. Oh, Gen Z memang itu. Iya loh. Tapi Gen Z itu terkadang ide-idenya cemerlang banget loh. Kreatif, kreatif tuh. Ah, berarti ada tentang makanan apa-apalah. Tapi di sini makanan bervariasi sih. Tinggal duitnya aja lagi menukarnya. Nah, itu makanya kan tadi harus multi talent. Iya, betul. Menghadapi ibaratnya ya merantau lah bahasanya kan. Iya, merantau. Di sini ada keluarga. Di sini ada keluarga, Ada aja keluarga. Banyak malahan. Oh. Tapi Om, tante. Boleh dong sapa-sapa keluarganya. Halo keluarga Via. Iya. Jangan kada ingat subscribe lah. Jangan lupa subscribe, like, komen, subscribe yang pasti. Aktifin loncengnya ya. Ya, waduh. Mantap banar. P. Iya. Bisnis ada make up. Habis itu keahlian singer. Habis lagi apa tadi? Anu MC, MC. MC. Rencana adalah ke depan tuh kena apakah usaha atau keahlian nambah apakah lagi? Ini menambah kah atau di masa Ada yang hendak dikejar lah. Dikejar. Kan pian kuliah perawatan. Iya, kesehatan ya lo. Kesehatan lo. Perawat lo tadi. Nggih, perawat gigi. Apa? Perawat gigi. Nggih, perawat gigi. Wih, mantap. Berarti ada rencana apa pian lanjutnya nih? Tentang masalah kuliah kan nih? Sarah ai. Oh, sarah ai. Pendidikan. Masalahnya sebenarnya sih nggak ada menuju ke seperti jurusan kuliah sih. Sebenarnya mau banget jadi presenter di TV nasional begitu loh. Doakan ya teman-teman ya, amin ya Allah. Handak jadi anu lah, announcer gitu. Iya, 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 betul, betul, mau banget ya di TV nasional begitu ya. Jadi apa, pembawa acara, hosting. Iya, iya. Kita doakan mudah-mudahan ada channel-channel atau bubuhan stasiun TV yang Malirik pia. Amin ya Allah. Boleh ya nanti kontak aja. Nah, iya. Karena kita di Warung Poros nih sekalian bepandiran, sekalian jua kita mempromosikan anggit kawanan. Betul, betul. Mempromoakan anggit kawan produknya apa aja. Betul. Apa atau ada handak produk-produk yang besar handak masuk, kada apa-apa, kami. Kami handak banar nang kaya itu masuk. Apalagi UMKM ya. Nang kaya kendaraan kah di belakang ini kada apa-apa kami. Iya sih. Gambar mobil kah di belakang, pesawat, pesawat juga boleh ya. Boleh, boleh. Traktor kah, kada apa-apa kami, hakun banar. Kenapa aku jadi mangat? Ditunggu ya. Ada. Tiap minggu sudah ulun padahi. Nah, kosong meja, kosong meja jar ulun. Iyalah. Nah, alhamdulillah ada jua yang datang. Alhamdulillah ada selalu. Saling bantu kita ya. Betul, saling bantu harus. Tapi mun paham, adakah yang kono lagi? Lanjut pulang ya. Pi, dari keluarga sangat mendukung lah pekerjaan pian saat ini nih. Saat ini mendukung, mendukung banget sih, alhamdulillah. Alhamdulillah orang tua kayak silahkan aja asalkan bisa menjaga diri dengan baik. Bujur, bujur, bujur. Karena perempuan. Iya, betul. Ya Allah, mun nang kaya Musa, Amat, biarakan aja lepas. Iya, sampai yang kayak tadi lu di mana jar tadi, di lantai 2 ya. Lantai 2, nah, yang pakai jembatan anu tuh. Ih, tahu, ya Allah, ya Allah. Anu kayak itu nah kayak takajut banar gitu Amat. Ya Allah, hai. Padahal pina anu banar. Baurut. Baurut. Lawan Musa kata di jar. Musa, Musa tuh karena inya kemanakan aku. Kada wani inya betampai. Mun Amat wani ja betampai. Wani betampai lah. Inya Amat nih termasuk kayak apa ya, pewarangan lah lawan kakakku dahulu. Jadi ngalih jua Amat nih ya ibaratnya setara lah wah. Iyalah. Lawan abahku. Tua, tua banar Amat. Aduh, Amat. Amat anu, anu orang anu. Tapi Amat tuh baikan orangnya. Baikan lah. Menyimpuni banar. Menyimpuni. Pada disuruh menyimpuni jua. Oh. Urang bakawinan. Inisiatif berarti. Parkiran banyak. Disimpuni ya. Ini bujuran lo nih. Helm urang. Disimpuni. Ada, ada, iya, iya. Jangan-jangan diambilnya helm urang. Iya, ada kalau. Banyak disimpuni. Nih, Pi. Abah mama berarti di Amuntai. Betul, di Amuntai. Adalah pernah me-MC atau menjob lah ibaratnya di Amuntai itu pernah lah? Pernah, alhamdulillah. Di kampung sorang? Bukan di kampung sih, di kota di Amuntainya. Oh, ikam berarti di Alabiu tadi. Di Alabiu itu kecamatan. Iya, kalau iya, iya. Kabupatennya Amuntai begitu. Oh, di Amuntai. Kep, apa perasaan ikam manggung atau menjob teh bahasanya ya, menjob ya kalau di wadah sorang, di tanah kelahiran. Di wadah sorang, yang pastilah seperti biasa, apa sih, bapak ibunya tuh kayak tamu-tamu undangannya masih kada sama di Banjar kayak itu nah, iya, iya. Ya lo. Mungkin orang apa gerang ada MC-nya. Biasanya orang bila kayak weddingan di lain di kampung sih, kayak di daerah tuh kan orang ada yang ada MC, WO segalaan kayak itu nah. Kebetulan Via juga ikut WO loh. Umpat WO jua. Iya, oh my God. Mantap. Promosi lagi nih. Boleh. Masuk ya owner WO. Oh, iya. Apa tadi WO, Ban? WO-nya RR Wedding Organizer Banjarmasin. Berarti umpat jua jadi ma LO, PIC. Betul. Mantap nih promosinya nih. Alhamdulillah RRWO, jangan lupa ya kalau mau kawin. Ya, ya. MC-nya Via ya. Iya, bujur. Iya, iya, bujur. Masuk, masuk, masuk. Masuk terus. Masuk. Kebetulan Kak Eki juga apa? Juga MC. Wih, itu Eki, Eki yang mirip lawan aku. Oh, kembaran. Amang Utuh. Oh, Amang Utuh. Amang Utuh Linik nih. Oh, Amang Utuh lah. Berarti yang si Eki Eki tuh kembaran pian. Iya, Eki aja tuh. Eki Mores tuh. Ulun ngacak sih tetamu sidin. Aku gin tetamu ikam semalam pakai baju itu. Baju adat lo ikam. Ii. Aku di panggung lo. Buhan ikam batu. Tang ting tong teng. Oh ya ya ya. Begayaan buhannya lah. Ini cuma jokes-jokes internal. Iya, bujur, bujur. Tapi rame ya lah. Rame, tetemu orang jua sih. Pengalaman baru ya. Gitu nah. Lawan jua kan rame lagi mun dapat saweran. Iya sih. Apalagi nang saweran habang-habang itu nang bekabet tuh ya lo, hen. Cuman semalam tuh karena satu lagu aja dapat satu aja. Ih, sidin terakhirnya hanyar datang pang. Itu abahnya pang. Inggih, ulun tahu ai, ulun tahu. Baganti baju dulu aja. Ih, ya Allah. Mahabari aku. Ih, kayak itu kah? Jangan satup jar sidin. Jangan satup lah. Aku datang kan jar sidin lah. Aku kena datang jar sidin. Bagamatan sidin kada nyaman biasa. Begayaan buhannya lah. Ini mahayal aja kami. Ini mahayal nih. Tapi di bujur pikiran aja. Sidin. Dasar bujur pang. Mantap abah anu abah anu abah lawan lah malam lah. Bujur, masya Allah. Dan penuh berkah pian. Ih, jurang tuh royal. Nah, amun handak maundang MC kawa aja kami sepaket jua. Bujur, Eki Mores tuh kajar. Anu ya itu tadi. Itu tadi. Aduh, kebanyakan kisah nah kayak ini nah. Banyak lagi kisah kita. Ih, untung yang di lapangan kada dikisahkannya jua. Nah, ada banyak sih. Banyak anak-anak mengisahkan kalau kemarin. Yang belum tuntung acara langsung tuntung acara. Jangan, Pi. Oke, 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 oke. Lanjut, lanjut, lanjut. Apa nih lagi? Apa nih, apa nih, apa nih, apa nih? Oh, berarti ada umpat-umpat WO jua. Berarti ya banyak akhir ikam, Pi, salingnya leh. Alhamdulillah ya lo. Nah, jadi ini bukti jua bahwa buannya bakawanan tuh kita cari ambil yang baiknya aja. Bujur. Membawa kebaikan, bawa rajaki. Bujur banar. Nah, kayak pian nih. Pi, adalah, Pi, rencana Pia beulah usaha yang lebih besar lagi kena ke depannya nih? Lebih besar, mungkin karena keahlian tadi di makeup, handak kayapa mengganali makeup nih jar urang ya lo, MUA aja lah. Oh, beulah anunya lah. Beolah studionya, branding jua. Brandingnya kah, studio makeupnya kah, studio makeup. Jam terbangnya sampai keluar kota. Kalau klinik pang, klinik gigi kah? Klinik gigi. Handak jua beulah. Handak pang, tapi rencana kalau handak meulah klinik gigi harusnya kayak kuliah lagi sih. Oh, harus ada anu lagi. Saya semalam D3 pang. Oh, D3. D3. Berarti imbahnya D4. D4 kalau sarjana terapannya. Oh, terapannya. Oh, aku nih kan tahunya di warung aja, mana tahu nang kaya itu, Pi. Ngalih ikam tahu ja. Aku di warung-warung kayak ini pang amang nih. Inggih. Tapi kada apa-apa ya, anu warung aman payuan aja lo. Payuan aja, alhamdulillah. Payuan banar. Kayak nyemek nostalgia. Jadi ini apa nih menu-menunya nih? Ini ada mimian, ada macam-macam, cemilan ada, cempuluh ada, cembelas jua ada. Macam-macam nih lah. Banyak. Nah, tu pang namanya jua urang tuh usaha kada mengkhianati hasil. Betul. Mulai bahari bewarungan halus aja warung ulun sampai gonol nang kaya ini. Nah, itu barakat doa kuitan. Warisan. Warisan. Tapi ini salah satu tempat yang memang urang banyak datangi karena banyak urang handak ngobrol, ya, terutama bekisahan, baramian. Betul, terutama tetamu. Nah, tetamu Amat. Amat. Terutama tetamu Amat. Ibaratnya tuh inya tuh brand ambassadornya sih. Bujur sih, bujur, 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 bujur. Pi, ikam ada anu lah, Pi, yang ibaratnya tuh kakawanan yang jua umpat menjadi cerita perjalanan karir ikam selama ini adalah sahabat kah? Ada dong, ada. Siapa, siapa aja? Biasanya inya nih menggani ulun pas ma-MC tuh kayak memvideokan meulah konten kayak itu. Sebut namanya kan nih? Boleh. Boleh ya, namanya Ame. Masya Allah, Ame. Ame. Ini Ame yang kita undang sebelumnya lah, yo. Lain, lain lagi. Lain lagi, lain lagi. Ngarannya Amelia jua, ya, semalam Amelia jua ngarannya lo. Amelia. Nah, rata-rata ini ngaran Amelia, dikaunya Ame. Oh, gitu lah. Nya setia banar bisa mengawani ulun pas menjob gitu nah. Why? Kenapa harus ada apa tadi yang tukang kamera apa, apa tuh dalam tampilan? Lebih ke branding kita ya lo. Oke. Sosial media konten buat konten kayak gitu. Oke, nah. Berarti ini luar biasa pemikirannya ya Allah. Jadi amun kita handak beisi ibaratnya brandingan atau apa atau produk kah? Looknya tuh harus bagus. Ha, bujur harus bagus. Gasan exposure-nya kah aja. Bujur. Bahasa lautnya tuh exposure-nya itu nah. Ih, bujur, bujur banar, bujur. Itu belajar kah dari kayak itu, kayak itu tuh, Pian? Yang mana? Yang konten tadi kah? Konten apa-apa tuh? Wahini kan banyak aja lo kayak TikTok, Instagram lah, lihat-lihat di situ referensi aja jar urang tuh. Lawan sebagai profil bisnisnya. Iya, bahasa Inggris pokoknya itu. Karena kita bekerja di bidang entertainment kan jar urang ya lo, termasuk entertainment lah ya lo. Nah, jadi kita harus bisa branding biar orang tahu kita. Oh, berarti banyak banar yang harus diibaratnya tuh didapatkan dari cerita Pia kali inilah. Iya sih. Ya Allah, tentang dirinya, awalnya kayak apa dulu, bla, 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 sampai akhirnya wahini. Nah, paling pian katujui pang menjob nih dari tiga hal tadi tuh, apa, MC kah, anu, make up kah, atau nyanyi? Yang paling katuju, yang paling utama MC sih. MC lah. Karena ulun bebas mengekspresikan diri ulun kayak itu nah. Kada usah jar urang tuh yang kayak pakai apa kayak itu nah. Berarti ada pernah satu momen lah kayak itu. Suatu momen pian melampiaskan buat MC. Bakuciak ya lo kayak. Oh, pernah. Tiga, dua, satu. Itu karena apa, Pi? Kayak itu tuh rencana. Ada apa? Oh, iya lah. Tapi kan ketika MC kan kita biasanya bisa juga umpat benyanyi, tersalurkan tadi lagi menyanyi. Kita juga harus on point jadi make up juga, tersalurkan ke ketiganya. Oh, berarti karena kebiasaan akhirnya jadi keahlian pulang. Iya, bujur. Tambahan pulang kita nih kosakatanya. Kebiasaan bisa menghasilkan cuan. Iya sih, bercuan ya. Bercuan. Berarti tadi ada rencana beisi studio jua. Studio make up lo. Habis itu handak lebih apa? Go nasional kayak itu ya lo. Jadi hosting di TV, bawa acara. Luar biasa Pia nih. Ya, tepuk tangan dulu dong buat Pia. Banyak. Ini kali ini setelah penampakan Amat tadi. Iya. Hilangan kru kami di sini. Tinggal Pak Produser. Ih, ke mana nih Amat nih? Karena Amat membawa virus. Asal jangan virus zombie ya. Kada, buannya lagi hauran. Ini memang lagi rami banar. Kita ini handak jua mengucapkan bela sungkawa lah. Lawan jua turut berduka jua melihat kawanan keluarga kita lawan paadingan nang terkena banjir. Inggih. Untuk beberapa hari ini kan curah hujan memang lagi tinggi ya. Tinggi banar. Ulun mewakili kawanan jua kru Warung Poros, podcast kita kali ini turut berbela sungkawa jua. Betul. Gasan dangsanak kita, keluarga kita nang ada di mana haja yang terkena banjir. Mudah-mudahan selalu tabah, Pi lah. Amin ya Allah. Mudah-mudahan jua di banjir ini kita selalu mendapatkan cobaan ini dengan sabar, tabah menerimanya. Betul. Mudah-mudahan cepat berlalu, banjirnya cepat surut. Amin. Dan keadaan normal seperti biasanya. Amin ya rabbal alamin. Nah. Pokoknya semoga selalu terjaga ya. Amin. Buat saudara kerabat kita. Pernah lah jadi apa, pengalaman pernah kebanjiran kah? Pernah ada, Pia? Kalau kebanjiran, alhamdulillah selama hidup ini belum ada pang. Belum ada lah. Inggih. Inggih, inggih. Alhamdulillah. Kalau ulun nih kan pernah jua. Pernah jua lah, kebanjiran rumah. Beda rasanya. Beda rasanya lah. Ngalih guring, menjagai barang, belum lagi kena banyak masuk ular kah, iwak lah, macam-macam tuh pang. Kada karuan guring jadinya lah. Kada harapan karuan guring, kada harapan guring. Inggih, karena ulun baduduk di atas meja, mahatiakan barang-barang kuitan. Kuitan ulun ungsiakan dulu ke wadah keluarga nang kada kana banjir. Dan ibaratnya tuh kayapa yo lah. Ya ini pang ujiannya. Betul. Amun kita lulus dari ujiannya nih, betul, insya Allah kita mendapatkan berkah dan rahmat dari yang Kuasa. Berikan, yang pastinya memberikan ujian tadi. Betul sekali. Nah, betul, betul. Lulus ujian yang sebutingnya pulang, tambah pulang kena cobaan ujiannya. Iya, betul. Kada makin benaik-benaik jurangnya. Kada apa-apa, berarti kita disayangi. Betul. Diperhatikan. Betul. Itulah betul, betul, betul. Pentingnya kita. Betul. Luar biasa tausiah. Masya Allah, tabarakallah. Tausiah kita, ya lah. Papah Dede. Iya, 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 iya. Curhat dong. Ngomong-ngomong. Iya, ngemeng. Papa, papa, papa pulang ikam nih. Bulan puasa parak. Ada rencana bulik lah? Bulik, mudik, mudik, mudik. Mudik lah. Sebenarnya aku mudik kena. Mudik ya. Ke Kelayan. Lawas aku kada ke Kelayan. Iyalah, ke Kelayan. Ke Kelayan. Asli, asli Kelayan berarti pian. Kelayan B aku. Kelayan B lah. Ulun Kelayan D. Ada ada. Ikam maka orang Muntai tadi. Ikam ada rencana bulik? Rencana bulik mungkin ada. Mungkin kalau misalnya kerjaan kada padat bulik. Kalau misalnya ada kerjaan padat. Bulan puasa biasanya di Banjarbaru aja kah? Di Banjarbaru pang. Biasanya kami ada bukber jua tuh buhan WO. Oh, iya. Banyak nih menerima ajakan bukber tahun ini ya. Nanti chat aja saya. Iya, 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 iya. Atau handak diramaikan bukbernya ya lo. Iya, bujur. Lawan MC Pia bisa. Oh, betul. Eki Morris juga bisa ya. Ya, kontaknya kayak biasa lah. Iya, kayak biasa di bawah. Kita kontak saya di bawah. Anu, bulik H-min berapa biasanya? H-min kada nentu pang hen, yang pasti hari raya tuh pasti bulik pang sudah. Keluar biasanya teh. Kayak itu kah jera. Iya. Aku buhan Kota Raden jua. Kota Raden kah pian, di mananya? Di Kota Raden, parak rest area. Wih, di situ kah pian. Amangku nang bubuhan pengukiran. Oh, amang pian. Bola dipan, iya banar. Ih, di Amuntai anu banar urang palamarian. Datuku bakubur jua di Kota Raden. Iya kah, rancak lah pian ke sana hen. Dua kali. Dua kali. Seru banar buhannya ai, bapandiran pian nih. Kada ada habis-habisnya malam hari ini. Tapi ini kebanggaan juga gasan kita bahwa kita di sini ada Pia, ini MC juga talentanya juga banyak sekali, ada Alhamdulillah. Vokal juga, kadang nyanyi jua nya lah tadi. Mbah itu bisa be-make upan jua nah. Iya, masya Allah. Jadi gasan ading-ading yang terutama bebinian, amun pian bisi kebisaan ding ai yang bisa menghasilkan duit, silahkan digawi ya kalo. Betul, dikembangkan. Ya, dikembangkan. Kalau pina pian jadi yang profesional. Bujur. Nah, ini salah satu motivasi jua ya kalo. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pandirakan malam hari ini di podcast Warung Poros ini dan pastinya dengan manisnya es teh Jakarta sampai handak habis ini. Es teh Zugora. Ini menjadi pembincangan penuh daging aja urang wahini nih. Nah. Minum pulang. P, satu kata dalam perbincangan kita malam hari ini. Satu kata. Satu kata ya? Ya. Ceria. Ceria. Jadi kawan-kawan, teman-teman yang nonton podcast Warung Poros kali ini. Betul. Jalani hidupmu, apa pun yang kau hadapi, apa yang kau lalui, lakukanlah semuanya dengan ceria dan bahagia. Betul. Karena apabila diawali dengan keceriaan, kebahagiaan, insya Allah apa yang kita capai akan tergapai. Betul sekali. Ada dari Pia juga nih. Nah, apa tuh, Pi? Motivasi buat teman-teman. Pokoknya teman-teman yang masih bingung, ih aku mau ngapain sih aku ini? Aku ini apa garang kayak itu. Nah, pokoknya jangan takut untuk mencoba. Coba aja dulu. Kalau kita mau coba, kita kan bakalan tahu kayak apa kayak gitu. Nah, jangan takutan bepandir. Iya. Jangan takutan betakun. Iya. Kayak itu. Karena kita semuanya tidak mungkin bisa berdiri sendiri. Betul sekali. Itu lawan jua lawan orang jangan sombong jua ya kalau. Nah, selalu menjadi orang yang low profile. Betul, betul. Dan juga low sugar. Biar kada diabetes. Bujur, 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 bujur. Pesannya kesehatan ujungnya nih. Iya, jangan lupa sikat gigi dua kali sehari. Anak gigi, anak gigi, anak perawat gigi. Iya, harus, soalnya anak gigi. Iya, anak gigi. Iya, bujur. Jadi kalau misalnya sudah gigi kita tuh rusak, ya, ngalih apalagi sudah yang kayak sudah berumur kah curang ngarannya kayak itu nah. Oh, berarti ada tumbuh lagi gigi. Masih ada ilmunya soalnya sosialisasi. Alhamdulillah ada, harus kita mensosialisasikan kesehatan itu ya kalau karena masalah gigi ini sangat banyak kayak itu nah. Luar biasa, kau digali padahal tadi tuh. Awas, bujur. Tapi kada apa-apa buannya, yang penting handak bakawanan, bisa follow Instagram Pia apa, Pi? Instagramnya Via, F I Y, Via Izzati underscore. F I Y A. Di bawah sini nanti ya, di bawah sini. Via Izzati underscore. Dan buannya jangan kada ingat follow Instagram kami, Poros Kalimantan, dan jangan lupa juga TikTok kita ya, di-follow juga nih, Poros Kalimantan. Dan jangan kada ingat baca terus berita-berita hangat, berita-berita update di mana, Pi? Di website www.poroskalimantan.com. Kawan nih jadi tandem. Dan nonton terus podcast Warung Poros hanya di Poros Kalimantan. Saranghaeyo. Dadah, dadah. Kamsahamnida.